Rewrite required complete electronic status given below. Tolottún hodún dase electronic status diyé, ínore amottú correct gorí leká forer. Toi eçé ziín diyé ín dase correct noó. Zeilla niki S uggúa O ttú dase electron duwá. Toi P r ottú dase sóuwa, eçé diyé sairgúa. Toi endilla eçé hodún ki gorí diyé, elomelo gorí diyé. Toi ínore dase añárattú thík gorí diya foribó diriya. Toi rewrite gora forer. Ónto lagto añára board or mazé lekí. Eçé 1 lombor zan asé yá, 1s2, 2s2, 2p6 de hoó de namazé 2, 4 diyé. Óntole e namazé 3s zan asé, 3s or ottú ki diyé, 2 diyé. Ónto 2 íba eçé diya no forer, íba eçé aizagói. Hondilla hoilé, for example, 1 or íba area. 1s2, 2s2, 2p6. Óntole dur. Buijjó né? Mane 2 ibá eçé dase eçé aní dali duwa sóuwa ói giyé diriya. P e electron hol gorí de hoó sóuwa. Toi sóuwa hol gorí faidé tola buli niyom sairgúa no lake, duwá ibá eçé ki gorí add gorí dóro. Toi yar bade 2 ma sai. 1s2, 2s2 de hoó de eçé ki diyé namazé 1 diyé. Ónto 2s2, 2p diba de, eçé 6 dale fura diyé, eçé uggúa hom laki de no. Tóntole íba eçé aní dile eçé ki dibo 5. Óntole íba lekí, tiri gua, 1s2, 2s2, íba de 2p6, íba de 3s zaga mazé 3p dale eçé, 3s2, 3s 3p to, 3s de íba 3p. Toi 3s or 2, 2 dale, añára p zabo, p re hodún so. Eçé diyé de hoó, yó mazé P r ottú 3 dali. Óntole eçé P hol gorí de hoó sóuwa. Óntole eçé sóuwa fura bade eçé de hoito diya. Tóntole eilla no gorí eçé yó mazé tin di uñr duwa dali. Óntole añárattú íba thík goille yala ena mazé 3s2 di to. Óntole 3s2 íba agi. Óntole 3p3 óibo diriya. 3p3. Óntole 4 lombor gó sai. 1s2, 2s2, 2p6, 3s, 3p to, buijjó né? Toi 3s di 3p, P r ottú tarfore 6. Eçé 5 diyé de, 5 diyé de, uçé S diyé de. Óntole 6 aile ar gó, óntole 4s1 ot diri. 3s 3p, 4s, ar duwa, 4s1. E 2 2 eçé ek age tole eçé 1. Yar bade B ma diyé de, what are the atomic number of element whose outermost electrons are represented by? 3s uggúa, 3s1 uggúa diyé, 2s2, 2p3 uggúa diyé, yar bade ar uggúa diyé de, 3s2, 3p5 uggúa diyé. Inor ki tobot de hoilé atomic number tobot de. Ónte atomic number kemon tobot son? Toi añára, toi atomic number tobot de añára hondilla lekí sose eçé dile niki lekiya. Ónte 3s1 ot dile le yuddu dara iri beta zoma diya. Añí onorare yamá akkiran gori tuli dahai. Yata, 1s, 1s, 2s, 2p, 3s, 3p. Ónte S ottu 2, P r ottu ki 6. Yáde 4s 3d eilla diyé, 4s 3d eilla aiyé ya. Tóntole batta tamade inottu 2, D ottu 10, thík asé? Eilla eilla za diyé. Tóntole añáttu ehón sabodde 3s1, 3s1 óilo dudare. Óntole inte 2 ttu ek ot diya, ek loile 14 eke 7. 7 oddo saire hodún 11. Óntole 11. Uar ma ki? 11. Óntole 11 óile ki? Sodium, Na. Óntole Na 11. 11 de diya. Óntole yar bade 2 lombor sai. 2 lombor diyé 2s2, 2p3. 2s2, 2p3. Iyóttu 3 ot diya. Sór ottu 3. Óntole iyót 3 óile tin. Iya duwa fañs sówa. Fañs oddo duiye hát. Buijjó né? Óntole hát óilde nitrogen, 7 nitrogen. Yar 3 lomborot. 3s 3p. 3s 3p uddu dare. Iyóttu 5 dare diye, diye sór zaga mazé 5. Óntole 5 dare óile, iyó mazé to fonu 5. Iya asé dui, hát. Hát oddo sóiye 13. 13 oddo saire. Óntole 13 oddo saire hodún, 17, 17. Óntole 17 ki chlorine, Cl. 17 chlorine. E uddura. Yar bade atom adi. Which atom are indicated by the following configuration? Tolottú hodún atomor dase configuration diyé, eçé zenná diyé, íba haré refer goré dé, enanre dase añárattú ki goré dé, honnare indicate goré dé, enanre añárattú likí dé dé. Ótolla sai añára añárattú likí. Atom ar zin din eçé ekkán table banai ni, zani configuration eçé dito, yar bade atom ore eçé di diyé. Toi configuration son, ótolla age añára óttu ekkán configuration ki 1s 2s 2p. Ónto S ottú ki 2 2, P ottú ki 6. 3s 3p. 4s 3d. Ila to ya, tóntole, S ottú 2, P ottú 6, S ottú 2, D ottú 10. Ila lekí ya. Lekí bade ehón añárattú son 2s 1. 2s 1 on goille 10 diriya. Óntolla eilla óile howa, giya, electron howa. Iyót duwa, iyót uggwá, tinnwá. Óntolla tinnwá óile honna lithium. Buijjó né? Óntolla atom ki diba? Lithium. LITHIUM, lithium. Tóntole lithium or symbol dene era asé, ibare iyót lekí fariba. Toi yar bade, iyór maze neon diye de, neon oi gosó 3s 3p. 3s 3p uddú dariya. Óntolla iyór maze howa asé sówa. Sorry, iyór maze tinnwá. 3s 3p en goille uddú dariya, P ottú 3 dara dariya. Tóntole 3s 3p uddú no, uddú aile, toi last iye go P ottú 3 dariya. Toi 3 óile 3 oddo 2 5, 5 oddo 6 11. 11 oddo 4 15. Tóntole 15 phosphorus dala buli, kirkum phosphorus, PHO, RUS, phosphorus. Óntolla baiththá maze kilo phosphorus óile P, óntolla P lekí de furaiyé. Iyá ode agunor iba hoile de sosiya, iyá to agun diyére, izana configuration diye goille 4s. 4s ukkar uddú dariya. Óntolla uddú dara óile ki son? 612. 12 oddo 4, 612, 12 oddo 2 14, 14 oddo 2 16, 16 oddo 4 20. Óntolla 20 calcium. Óntolla calcium. CALCIUM, calcium. Buijjó né? Symbol óilde ki? Ca, calcium. Toi uddú. Toi acá gorí onora dase assignment number 7 oddo etere bála gorí cúndor buijjó, zehetu añí onorare cúndor gorí ki goijjí clear gorí buzai di. Óntolla onora beggúnore cúkuriya, añára video sai de na logori. Óntolla samottu aró daiyum.